Ini dia obat tradisional untuk menyembuhkan batuk dan sakit tenggorokan, baik untuk dewasa maupun anak-anak. Langsung saja jadi menipisnya kita pelan-pelan saja kita potong seperti ini ya. Oke. Oke. Gitu ya. Biji-bijinya ini kita buang dulu, jangan dimakan. Oke. Ya. Kita campur kecap. Oke, sedikit saja. Oke, jadinya seperti ini. Tinggal kita minum langsung sekaligus, lebih bagus ya. Tapi bagi yang nggak biasa makan minum asam ya, pakai sendok aja dikit-dikit. Untuk kita orang dewasa maupun untuk anak-anak, mudah-mudahan sembuh minimal 2 hari ya, pagi sore batuk sembuh, tenggorokan langsung minum ya. Oke, ini bijinya nih kayak udah habis nih ya. Oke, enggak ada lagi bijinya, langsung minum. Mantap. Itu cara yang apa ya, yang biasa dilakukan ya. Tapi kalau saya lain lagi. Kalau yang biasa sering saya lakukan seperti ini. Kalau yang belum terbiasa ya, yang coba-coba ya. Karena dijamin langsung sembuh. Ini udah nipisnya sudah ke masakan ya.
panas kalau saya. Nah, kalau saya seperti ini. Langsung. Mantap. Jadi kawan-kawan yang belum biasa, jangan dicoba ya. Kalau saya udah biasa. Masih terasa di lidah. Mayos. Jadi ini obat tradisional untuk menyembuhkan batuk dan menghilangkan sakit tenggorokan. Jadi kawan-kawan boleh mencobanya. Ini dengan jeruk nipis dan kecap manis. Selamat mencoba. Terima kasih.